Sinsi boinno giyé de. Sinsi. Tuáre. Duro nomás fore. Accá. Dangore. Mere dutare. Tiya diya ni. Are dur banai diya. Kan onte yan tino de. Zinzan. Gata magana ke. Kana sudua yan bagare muti, muti wayare gode. Aman, añár bacca ibár nam óilde Muhammad Arkan, zibá uggwá ehón eçé meçir bútore holla dóra garai dahá zar bacca ibáre zibá. Te bacca ibáre mane ki tún uddár gorí aré maincóttun tiañ loi aré uddár gorí anní, fottóm cúrur mazé tiañ 50 tiañ dilam mille no de, abar tiañ 2 lak tiañ aigí hín loi aré maincóttu hozzo loi dákottu uddár goijjí, moóijittu sañda goijjí, héen gorí tiañ gún loi aré bacca ibáre añctho dinor din uddár goijjí diya. Kutubalom bazaror mazé lama di gil goi. Héntun mane ki onor baccare tiañ dun tiañ dile do, noóile mari félaiyum. Zon hoiyaré añáre kol goré. Mazé bidi gorí dahá. Bañdí aré fotó mari de. Meçir mazé garai aré bidi gorí de. Toi híyan añí bordac gorí no fari aré, aijja faijja ókkolottún, decór bái bondú ókkolottún sañda gorí fari, mai fari, kúñzi fari, hozzo gorí fari, en gorí, mane ki añí foran bordac no gorí fari, añí bacca bái, ítara tiañ gún diyaré, mane bacca bái, añí bacca bái liyanni. Ítara, iyar mazé, ítara fottóm cúrur mazé añáttu tiañ kúijjil de 7 lak tiañ, 7 lak tiañ kúdonor fore añí di no faijjum hoóre hañdi rá diyaré, edún di faijjum hoiyé, no mani ítara 50,000 tiañ tóile di hín den hoile félai no de. Abar diyaré añí tiañ, ódo maincóttu mai taiyaré, tiañ 2 lak, bekkúne 2 lak 10 házar gorí tiañ di ítararé. Hín loi aré añár bacca bái liyanni. Ele bidi mazé ítara añáre mobail gorí aré, hoóde tor fua ID kúl. Tor ID kúli aré bidi bi sa, en hoiyaré añáre bidi gorí ítara mobailottu bidi gorí, añár WhatsApp mazé bidi ókkol fathai ítara. Etukkun mazé añáttu foran bordac no gorí aré añí maincóttun dár udár gorí tiañ ókkol zukar goijjí. Zukar gorónor fore mane ítara tiañ hospital asé, híyanor mazé, sodor hospitalor muúntu añár bacca bái ítara lamai di. Mobail gorí hoódde añáre, tuáñr bacca hoóde, sodor hospitalot Kutubalom bazar táiyo, sodor hospitalor muúntu tuáñr bacca híyan zan hoiyaré añáre kol gorí hoiyé. Añára zaite añára bacca, añár bacca añára lon no fai. Obor goggó maincé faiyaré rakí dil. Toi ítara neçot mazé tuli diye abar bidi gorí aré añára binná lot faiyé. Lot faiyaré hóbor loli aré tuai tuai aré dóijje giyé de añára dóri aré háliya añár bacca uddár goijjé de añára 10ta baze añára átot mazé faiyé de. Añár bacca loi gil giyé de añí góror mazé no accílam, añár amma tará yó no accíl, motot gil, añí kuçot gilam. Hénti añár bacca bá eskulot gil, eskulottú aiyaré amma attú bát maigge, maye bát dótte tin niyalli, kala háttu niyalli goi. Héntin kala háttu niyalli goi, tuáñr bacca bá sámme rut asé héntin, budbar din 2tar fore añár bacca bá kidnap gorí rakkó loi gil goi. Bái, to baccare añí mane ze zettór modot gorí faijjí, añáre hettór modot loi añí bacca bá góror mazé hóbor hoiyé cukkurbar din, raito 10ta baze hóbor hoiyé, tor fua bála bá hén hoiyé. Tarfore mane añára giyíbar fua no de. Atin añáre hoóde kol mari, tiañ 7 lak tiañ dile tor bacca faibi, ar noóile no faibi, tor fua baccare mari felaiyum. Toi añára hoóide añár baccalla 7 lak tiañ hoçé faiyum, añáttu 7 tiañ nái. 3 lak tiañ hén hoór. Añáttu 3 lak tiañ no faijjum, 2 lak 10 házar tiañ hén hoór. Añáttu tiañ bá boijjí. Bori diyaré baccalla bá hén hoór, añáre Thénghalir híyot dahá diyé. Thénghalir híyot mazé raito 10ta baze hón boi accílam. Atin hoóde Kutufalong TV tower MSor ofis asé de, híyanor mazé zaile tuáñr bacca faiba hén hoiyé. Toi añí noni gorbhoboti, híyanor mazé raitor 1:30ta baze giyé, 10ta 11ta baze giyé, 11ta baze giyé de, ekká bacca no fai. Agagura añí duñji, raito 3:30ta baze ti wafes firi aiyí, bacca no fai. Tarfore binna 6ta baze hóbor óiye de, eçé uggwá bacca faiyé, bacca faiyé, mar nam bafor nam zane, baccar nam zane, bollokor madir nam no zane, bollokor nam no zane, hoi. Facebookot diyé de ebar, amottu añára zai ar enti bacca báli ainní.